Şükrem koş, şu tenekeyi getir bakayım. Ulan şimdi temizledim buraları, ne basıyorsun çamurlu ayaklarınla ha? Seyit! Seyit gözün kör olmasın, benim çöpümü almadı! Senin aklın nerede? Senin işin ne? Hadi koş bakayım, koş! Babanızın uşağı var, koş Seyit koş! Lan oğlum Seyit, kapıcılık mı yapıyorsun, çocuk mu bakıyor? Ben de bilmiyorum yediğimi. Bak şuna.